Kardong karbing lorat don phasami azipini si ning arong son lo ning arong berta la pen ke ning tarong piglo athepi pon maute manghumi midi ili karbia tu mangbong sami la pon mithanga khai phan mithanga rat phan ka ching hona bang do pu athepi pon ma bang te alang lia nam ene pin pen si ake joy ben si mithanga rat phan ke pa phi hup akhai pu chimatha se alang li school se na me ing pulo la pen than pon lo la pen hostel ka do ka ve se ta me pu se alang li pen than pon lo se labang so school e kona lo ma plang te la ke litum west karbiang lo na lo Mohes Sardokpo Memorial Academy po litum North East Lifelong Summit hek pon long ji hala English sabang se hada litum phan paklang pon lo ben alang li che paduk pik po se po alang litum labang so school ka pang ni ke 2013 ani kan ben se pang ni lo po se po la pen ke non an ke alang tum students sidame bang pharo ke thoma bat lo po se po simang humi me athialang li la pon student atum phan ke la na ke la hondet ke athialang li methanga resource itami ave posipu a resource mata ave ilitum karbiang longela puson ke claim ji poke atheli tum well wisar tong ke do oma tangka maha ke rabdu na tum dong ke do oma lase alang li ke pangni ke cheng hu ke duk pik lo posip alang de che tham lo athepi pot ma uplo dang te alang li teaching staff ke athe alang li bang pharu ke thom ma sumar han ke than de ji ke alang li invet ke uni pose alang li stami helper ning teaching staff ning sala tum phan dorm ha ka chi pi de je phanan tami alang li ave posipu ke ram ahut pen ke ram adon ke ram dam la pen ke loan ke en la puson alang li property ka che jor la puson men se alang li dorm ha se tami pi bom lo posipu staff atum han se tami alang li ki pu ke hang ke rek pen lok si penang anason ke pilo posipu mut he se tami alang li la pon same chepat duk lo je ko people ma uplo dang te quality education je kar bia tum se tami ke pa phiu ba khai lo thek nang ji po ke mang men se alang li la puson claim lo posipu la sila pusona bang phu educator mate philanthropist la pusona bang phu phan ke li tum freedom at se tami long thai ve crore mate lak ang bong men se inut ve ji non ne tum sonam bang chu ka son thak thak di li tum kar biang long same la same kar biang long sonam bang chuk lo play tum pudet ta melo athela po ano somar han lo ka pa thek de ji la ke lam so gali alang le resource ave pin ben la puson ke claim plum la ke malu malamuni de claim ni itum kaddo ka vesta me chichini de tangka dosto atum se tame methang pocket che pakorom se biji mena pocket che par om henlo ke thek la pena par ke thang thek thelo la se nona phi se alang li tum same well visar same longlo puse pasa pasup same gohati ben se tame la ben methang kar bi hianang bong same kar bi tum same chini dun se asa pasup non ke nang pidun bomlo puse alang li pen paklang ponno la henlo dona tum ili tum akenang ji bangke atheli tum kar biang long same tangka dopik atum sitame do same la puson claim hai bang we la pen la puson khai phan ma tha the sitame alang li ave pin men same alang li la puson ke claim apot ili tum chorop pik nang ji la puson amunit answer se ke klang i phan ke li tum alang li phan chorop pik nang ji la pen chirap che to do nang ji po bang lo atheli tum kar bia tum ke la puson ke claim ke ing ar pik khangyang la pen claim ta claim ma bang ave la pusona muni jong se ili tum along non bang pharu ba ma bang koi bang thong kep le don ta ili tum kar biang long ke answer se lo ke pa prang nun thuji don to seta me pinyar ni la puson ke klang king ar pick opposite la pusona muni ke tum ke la ke isya ahir jume lo pole la khadam de cho da pose li tum kar biang long ra do an phan sa me ka pachinia bang ke kenang so la pusona bang phu phan pinyar ni alang li phan ke ka chin ne tum se ke onglang athe pi pon ma upload dang te ili kar bia tum ke kapre ko pinia mo ang weching ton jing thia video long lo dang te hadak ke kelang abang same do pg la pen react same do pg la pen comment long same kang ton hon tum same do pg jola poson setame a hok pet khai ke mesen ka ching thur ke claim abang fu phan po dang te pinang pinu tum chini ne pini ne li setame isi social media long video long komania phaning ton hon wok mate jume me jun no lam gang lit pen heloi dun lo bang te la bang so video viral po kaddo ka we kar biang long e plang chini peji la ka he no lam ka ning je ka he no ka me claim atum han ke seta me halak ke me ka me claim abang phu phan lo plo dang te rong sia mun dan ta chini ni la puson penak jo ko people lo dang te la ke ili tuma ke me so na phan ke tuma value ke pidun de pot a value ke pidun de la pen ka chirap dun kang tung te pot la pen rara phan ka pachini kang tung te pot la bang so aning ka he no pen jok se pini le tum kar bia khai dom ke pa prang dun ta thek the de lo la pen puson na muni da bang phu sa minang klang le de lo la hen lo don tu la sili tu malang li phan churop pik nang ji la puson dak thang munit answer se klang thuna helang li tum kar bia long se tami la pen la puson na bang phan ni tu maka cherap che tu dun ke kenang sort ko son se cherap che tu dun puma upload dang te ili tu malang li ke claim por rada phan ka pachini la se tami eson lo don tu zine li pini lan se thi hek pen than bon chot po ning thelo tum nili ke chok che don ka ning je ke chok che don sa be dia bon po se kar